Mba'éichapa, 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 péina, kóina, nda'ápe ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo kostedia aragua hérava hína. Ka'ay ha toralo, hermano-kuéra. Abrazo rompe espalda reheve jaha'éva peẽme maiteípa ha péicha ñañepyrũ ha jaharei jeýma hese. Carta del apóstol Pablo a los Efesios, capítulo 4, vajeke lo mitã hína, verso 27 guivéma ñañemopysyrýta. Edición número 144, 44 ma cálceva péa hína. Ha'etéva no, che ndahupytýi. Jaikuaa vai ovaya mávapa ñande socio ikatu ohupyty hína. Oĩetéma péicha jaharei jeýma che pe hesajopýke ñande pumbyry popegua más 595985162 975 ha pévape pejapo la pene ñeporandu ha pévape pejapo la pene petición de oración ha péva ko númerope pembousérõ la pende seda Camila pende jopóina áme oime siempre Ndoje'ói voi ko número. Péicha jaha reina pejaposéramo pene ñeporandu este Efesio pegua a la pinta mba'e problema oĩta. Péicha la igusto pe pejapo la pene ñeporandu ha ñañemindu'u hese ha ñamombe'u jaha ñambohovái jaha ñahe'ỹima hína. Jajapi potaite hína avatigue capítulo 4 rehegua ja'upa potaitéma ryguasu karu meve katu jaha chupe hína. Ya ñaiméma versículo 27 pe che, capítulo 4. Péango oreko capítulo 4 oreko 32 versículos. 27, 28, 29, 30, 31, es más, 5 versículos. Divaro, ni un, una versión más allá. Ah, listo ma. Edición número 144 lo mitã. Lunes a viernes jaike hína ka'ay ha Torá lo mitã. Ha péya péa ko programa opávo kotedia hasta lunes niño hína. Sí, peaguanta'imi peteĩ dos días. Aprepara aja jey ñande la ñande avatira'ỹi de la palabra, ikatu hag̃uáicha ñañemindu'u hese. Ha'etéma hína péicha jaha hese. Eh, jarrespondéma kuri ñande oyentekuérape la iñeporandu. Este, péa ko capítulo 4 verso 26 ha jakontinuáta, jakontinuáta. Eh, pochy vai. Había sido naiporãi ra'e, he'i lo mitã. Eh, ndorýi voi cosa iporã upéva. Ah, no, nda, noĩri prohibido ñande pochy, he'i. No está prohibido el enojo, he'i. No está mal el enojo. O sea, no está mal enojarse, sí. Va, sí. Pero descontrolado pe oĩ la tema hína. Ejapove ere pe ere'ỹarã, eporoofendépe, alguno ipochy vai oporombyepoti, ojapóma violencia física fuera de lugar. Una cosa la corrección ha otra cosa la violencia. Yma, yma jakorregi ñane familia umíva ja. Bueno, algunos ahí ya ojapóma va'ekue violencia reheve. Pero ajaposete la diferencia antes, ahora ko ya ikatuvéima ekorregi chupekuéra porque oñembopysyrýma oĩ nde oimehápe rei ndéma ne denuncia hag̃uáicha. Pero la corrección es ofalla, eavisa chupe, ere chupe la cosa, ndojapói, ndedesobedece ha a veces ehupytyka chupe peteĩ tukumbo'imi ja. Ha upéva nde. Pero la agresión ja ehuguáma, ejahéima hese ja edañáma chugui, embyaíma chugui pe ikatúma emopẽ, emohesakãndu, si umíva ja ivaíma. Ha la pochy vaíko upéva ko oavri voi, upéva ko ja'eimíma voi kuri. Ñande nde pochy vaietei ove ombojuruvy la ñane pensamiento rokẽ ha upépe ja oikéma nambikapácho. Ha ñanembochivu ha he'ika ñande ja'e'ỹarã ha ojapoka ojapo'ỹarã. Ha upéva ñañemongeta'imi kuri ha upévare la alguno ojapo la desgracia ha upéi he'i ha'e la no noñeme'ẽi hague en cuenta ndaha'éi pe la ojaposéva kuri pe oja oĩma. Exactamente. Ha upéva por un lado. Oĩ la enojo por naturaleza ya, pochy la ira, pochy por la ha pe atu oĩ entonces upéva oreko consecuencia en cuanto a la violencia, pero hay violencia que se estimula. O sea, Maña chupe el amigo Cañete, alcoholiño, ha'e, ha'e upépe ja ojapokáma ndéve makana, oka'úva, o oĩ ojedrogáva, bueno, umíva ja oestimuláma, umíva ja ohatapyñáma la ojapo hag̃ua la makana. Umíva ja ndaikatu ndaha'éima la péicha péicha ndecontrolá porque oĩma bajo los efectos narcóticos, ha. Pero la mba'éicha tiko pochy natural ikatu ñañecontrola lo mitã. Eh, no están. ¿Hasta cuándo tengo que contar? He'i. Che ajapo ndéve peteĩ comparación kuri la pono la ndepochyeteírõ eñepyrũ eñekalma ekonta. Ay, ay, mate ekontáta hína. Uno, dos, pono ndepochyeteí. Paco je'énte upéicha ikatu hag̃uáicha etomati tranquilidad'imi la ojesucedéva la cosa. A veces conviene callarse. Con el silencio a veces evitamos una peor desgracia, peores males. Eaguanta'imi he'u la pe otro he'i vai nde neofendea umi a veces ñekirirĩ. El, el, el guardar silencio no es acto de, de cobardía, sino es acto de sabiduría. Guardar silencio y hablar en el momento oportuno. Péva ñande jaje jarahárã siempre en cuenta heta mba'e jasoluciona péva péina lo mitã. Oĩetéma jechami ha upévango 4:26. 4:26. No po oĩ oĩgui la ndaikatúi oĩ ohendu al toque ya reaccionamos oresponde huguyrakuetei oĩcha. Ko kuehe ja'e haguéicha la ipochy vove la oimérõ la kyrupi'ámba oĩ iñakãme sapy'aitépe ojapaite hína. Ah, ipochy ojupi pe huguýpe iñakãkuápe, osea ochivipáta voi la oimérõ ikuã mba'e la iñakã. Kuasái mba'e. Cada clase la temperamentales oĩ hína. Oñecontrolamimína lo mitã. Ha pe ko la escritura-pe upéicha he'i ñande, Efesios 4:26. Airaos, pero no pequéis, no se ponga el sol sobre vuestro enojo. Pende pochýna che irũ, pero peñatendéna la pende pochýrõ. Una cosa oĩ peteĩ, oĩvo peteĩ reacción humana, oĩvo peteĩ reacción sentimental la ñande ruguy, la ñande celula'i-kuéra, umíva oiméne oñemolesta hína aja. Opopo'ipa iguýpe pororo cacerola peguáicha, pero upépe enena. Ani la jaabri chupe la cacerola tápa. Ñañeha'ã ñañetranquiliza'imi, jarrespirapira. Sí, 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 porque nde ndepochy vaietei vove ha eñedescontrola vove, eje'aira vove he'íva ku ja enojo descontrolado vove ja hendýma. Ha upépe ja oúma hapykuéri la pecado, pecado. Eviola paitéma la ley, la Torá, la ndepochy vove, aún con el vocabulario, aún con el vocabulario. Bueno, ha pévango ja, ja, ja'ékuri ñaikotevẽha peteĩ, ápe ñaikotevẽ la ayuda, ñaikotevẽ la dones, poderes de Yahweh por medio del Espíritu Santo, ikatu hag̃uáicha ja heta mba'e ko ñande rekove, ko ñande temperamento, ko ñande actitud, ko ñane conducta-pe ja ñamboguapyguapy. Upépe japytákuri. Ha ja'ékuri jaestudia'imitaha Gálatas capítulo 5 omoĩ hína. 5:22 ñamañami los frutos del Espíritu. 5:22, amén. Mas el fruto del Espíritu es amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe. Nada, mansedumbre, templanza. Péa ha'éma hína. Pe versículo 23 oĩ la osaltáva ñande hína de que heta veces la péa ja versículo 22 pe oĩma el fruto del Espíritu es amor. Bueno, pépe ja oĩramo amor heta mba'e jatolera hína. Ha shalom, shalom, paz, opa oúva pe py'aguapy oúva de parte de Yahweh, nde eĩva tranquilo en Yahweh. Toiko la oikóva, tosucede la osucedéva, totiri la otiríva, nde eko plena seguridad, edescansa, emodescansa la ne pensamiento la Yahweh rehe, epensa hese la ipromésare, ecalcula, epensa que nde naneañói, Yahweh oĩ nendie, oĩ ointercedéva nderehe Yahshua HaMashiach. Eh, reikuaa que erekótaha la victoria, ereko tranquilidad. Ani eje'esesperáti. Ani eje'esespera toiko la oikóva. Péva oĩta nde solución de algún lado. Ha'éngo upéicha ojapo, uno la prueba he'i oĩngo la escritura-pe. La prueba ndi ha'e ombou voi nde peteĩ okẽ abierto hína. Péicha nandepu'akái na'a peteĩ okẽ takañy vai. Claro, heta veces nome'ẽi ñande a tiempo ahecha la salida porque jahasa raẽango la prueba. Ñandéko ja, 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 opokõango ñanderehe la prueba. Porque la antes opoko ñanderehe jadipara oabrío ñandéve la puerta ngo ñande naja, najajesuperamo'ãi mba'eve. Ha entonces omboty'imi ollavea'imi ñandehegui la okẽ oĩ upépe hína, oheja, oheja opoko raẽ ñanderehe la prueba, la situación, la dificultad, la crisi'ikuéra, mba'asy'ikuéra ojelia'imi raẽ ñanderehe ha upéi jahecha mba'eichaitépa jareacciona upépe, según la ñande reacción, clic, clac, ojeabri la okẽ upépe. Ha péva ja ehóma, ehóma che ja ojeabríma la okẽ. Upéi jaaceitáta la ñane rokẽ. Upéva hína upéicha, péro la ou nde ehecha ou og̃uahẽ g̃uahẽ nde la prueba ha nde ja eguevíma oĩ. He'i oĩngo no no nos ha dado Elohim espíritu de cobardía he'i. Ha péva umi noenfrentaséi a la dificultad la prueba umíva hína. O si no og̃uahẽvo chupe ojeplaguea, hasẽ, ndoikuaaséi mba'eve, oguevi, oho jeýta múndope ndoikuaaséi, aiko porãve akue yma, ko'ág̃a ko'ág̃a aguardámavo la léi, che persecuciónve, aha jeýta nde Egipto. Egipto! Eho upéicha la Egipto. Nde niko ndegusta eiko hína la yugo ne upéve vaichánte la eiko porã hína la mundo, upéva ku pe oreko la iconsecuencia. Upéva remoĩgui la nde nde avanzái porque ereko pe espíritu de cobardía, cualquier cosa echi'ã jeýma, o sea, jeplaea jeýma. ¿Por qué a mí, padre mío? ¿Por qué yo? Chénte ko la ahasa, ndaha'éingo upéva, eñembo'ýna, eñeplantána, emañána pe prueba pe dificultad apytépe mba'épa ikatu ejapo, mba'érepa ou hína. Nde piko eocasiona, máiko ocasiona, mba'e piko la ocasiona péva, mba'éicha piko péva jasuperáta ótrope. Mba'éiko ajapóva pono ojesucede jey che rehe péva, pono ha'a jey péva ko mboijurúpe piko mo mba'e tape ajagarrárã otra vuelta. Péva piko mba'éicha che asolucionátava, che ayudamína ja eme'ẽmína che sabiduría, oiméramo upépe eñeme'ẽ en cuenta nde kúlpare efalla ra'e, eviola la ley ra'e, bueno, pévango ou chéve ohecha viola la ley, che japúkuri, oúkuri che porque péva aporombotavýkuri, nda che juruky'ákuri, che pokafékuri ha ko'ág̃a arreconoce. Aipota che pytyvõ, che ayudamína, péva ndoikovéima che rehe. Tasẽmi ko'águi, aclama nde, Yahweh. Ndéko nde poderoso ha nde nderehe'ỹvo che ndaha'éi mba'eve. La che korasõngo opopo'i hína porque nde reipota ha nde ndereipotãivo péva ápe opyta. Ha che ja'apotíma ndaha'éi mba'evete, che ayudamína, Yahweh. Tasẽmi péva. Ñañemongeta upépe jaarregla, ni luego iarreglemos cuenta he'i oingo ipalabra. Yuna che oñarregla cuenta hína papá. Ápe ju che ra'y. En medio de la prueba. Mba'ére pe ojehu nde, mba'e la problema. Ani la nde orgullososéti, ani la nde vyrochúko. Ha pe nandepu'akavéi ha eñepyrũ ejeplagea, ndéntema la víctima. No, ha'e chupémpa ndemo'ãi la ojehu, ake ha'e péa, ke amóa, ke nambrenati. Áina, pobrecito-nte voi, aníketi oĩ ñetĩ pruebita ojehu, áina. Mba'éicha pio oikóta ndehegui la hombre guerrero, mujer guerrera en la fe. Péa en la fe ñañemongeta hína. Ndaikuaái che la nde problema particular la nde carácter particular mba'éichapa la nde nde rógape, nde familia ni ndaikuaái che. Pero che nde en la fe. Yo no soy quien para juzgar acá. Pero tengo autoridad para hablar de acuerdo a la fe porque upéva la che trabajo ko'ág̃a hína. Ñande toro hag̃ua chirũ la ñañefrenta hag̃ua en la fe la cosa pe ahí ndaha'éi la cualquier otra cosa ante la ñembopecho chivu gua'u. No, en la fe hay que ser duro, hay que ser fuerte, hay que ser resistido, creyendo en Yahweh. Toiko la oikóva. Jaaguanta guive, jasoporta guive. Ha'e ñandenuhẽta, ha'éma nde, ág̃a péa, bueno, péa oĩma preparado he'i. Péa osuperáta, péa oñeme, péa orrekonoséma. Péa ja ojeráma, péa ña, ja apytyvõta ko che ra'ýpe péa. Ha upépe odellavea la okẽ ha ochi'ãita okẽ ha jahóma. Péro mba'éicha nde rehasa pe okẽme upe rire? Preparado, superado. Erekóma experiencia, evalétama nde jupe g̃uarã oguejývo nde upe problema, o si no, ja eevitátama, ñande ejapovéima la ejapo va'ekue ha upéva pe problema ja noñepresentavéima nde. Oñepresentávo ótro tapichápe, nde eime preparado ha epytyvõta chupe. Sí, para esto son los dones, para esto Yahweh permite las pruebas. Pero ñaikotevẽ la, la, la don de, de, del Espíritu Santo. Ha pe pochy vai upévango ñandéve g̃uarã peteĩ tentación ha peteĩ prueba a la vez. Peteĩ tentación porque heta mba'e oiméne oñantoja nde ejapo upépe nde rapicháre, o sea la más nde pochýva rehe. Alguno omaldeci oĩ mba'e ndohói omano, ko plaga, desgraciado, puerco, infeliz, nambre, nde ñahendukaso nde la ijuru. Ndorekovéigui otro ijurúntema noñe'ẽvéi. Qué bárbaro, ojalá umi mi persona pe omaldecíape hína la ndorekóirõ protección de Yahweh ngo oiméne oĩ trituráta chupe hína. Sí, porque la palabra tiene poder también. Pues ñande ñaiméva en Yahweh, la palabra, la, la maldición oñelansáva ñande ári no, no, ndorekói efecto. Jareko peteĩ armadura anti blindaje, anti maldición. Los hijos de Yahweh no pueden ser maldecidos. Ndoikói, nofuncionái, ndaipóri hechicería, ndaipóri brujería, ndaipóri nambrena. Ijuru huguypa peve, ikũmpukupa peve nemaldecíta lo mitã, péro nde ndojehumo'ãi mba'eve. Porque nde eĩ porã Yahweh-ndi, ha'e ndeguarda, ndeprotege, nde ecumpli la imandamientokuéra, nde eime en comunión con el Padre por medio del Hijo. Ejeesforsa hína, eñerreconoce delante de Él, emba'apo ndejehe hína eguata hag̃ua en santidad. Ejapo la iporã hína, mba'e. Ndaipóri ndaijurujáipy, ndaipóripy nde ni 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 jile oike hag̃ua nde nde fevýpe la omopu'ã hag̃ua ndehegui nemombo mba'e lo mitã. No, ndaha'éi la péicha. Así es que okonveni ñande, ha la oiméramo ereko la un debilida'i ndaha'eiméma enjágue, umía la iñeha'ãrã mba'éicha piko esupera. Porque umía ha'e la okẽguy hína. Okẽguy enemigo nambikapáchope g̃uarã. Pilla vai omáva. Entonces pe pochy vai ha'e hína upéva ha'e peteĩ gran tentación ha peteĩ gran prueba. Tentación ha'éma ndéve porque heta mba'e ikatu ere, ajapo upévape ndejagarra upe pochy vai. Ha prueba porque epensárã que nde upéva ikatu esupera. Katu ecambia nde conducta, nde carácter upe momento-pe. Ñañemongetáko hína kuri pe hombre nuevo, mba'echarãpa pensamiento nuevo, umía vieja naturaleza, bueno, ha umíango ya ñamoimémarã, ñamoingémarã en práctica. Ñamoingémarã en práctica. Ha la ápe ko'ã dones jarrecibi hag̃ua la amor, gozo, ha jarrecibi hag̃ua este péa ko Ápe ko he'i 5:22 pe tio pe. 23 pe tio hína mansedumbre, mansedumbre, péva la ofalta ñande. Ha pe templanza. Ha pe templanza mansedumbre reheve he'ise nde nemánsoma ha eñekontrolakuaáma, templanza. Ereko control de tu temperamento, de tu carácter. Ya eñemanehakuaáma chirũ, ya ekanalisakuaáma he'íngo la una ejapo peteĩ valo'i ha upéi emo emotimbo la otimbo rangue nde rapicháre. Sí, embodevia upéva, epensa otra cosa, eanalisa, eñekalma, eñetranquilisa. Eso es de ser sabio, ser maduro. Upéva che hína, en la fe, en la fe. Ñane ñane arandúma en la fe, ñaĩ porãma hína. Entonces oime ofalta ñande umi ami defecto'ikuéra jakorrehi, jajapóma. Mba'éicha tiko ha Hechos 2.38pe ko jareko la respuesta. ¿Cómo se reciben los dones? E'a, ha peteĩ vécema ñañemongeta. Hechos 2.38 mba'e he'i, Ñañearrepenti ha ñañeperdonambaitérõ ñande pekádogui ha jajebautizado en el nombre de Yahshua HaMashiach jarrecibíta mba'e he'i, los dones del Espíritu Santo. E'a. Entonces debe haber algún problema porque posiblemente la nde bautismo rejapo va'ekue ndereheve ndoúi la dones ajeve la ndikatúi ereko la respondiendo a esta pregunta. ¿Por qué siendo uno que ya está en, en la fe? Ahora no nde especificái ese mba'eichagua fe pa. ¿En qué fe? ¿En qué, en qué mba'e nde la erovia? La péa ko fe sea predicada digo alguna religión no predicada porque ápe ame'ẽta nde la respuesta la mba'ére noñemanifestái nde la dones del Espíritu la oimérõ en la fe. Quizás nde ejebautizáiti la en el nombre de Yahshua HaMashiach nde recibíri la dones del Espíritu. Por eso no tenés eso, esos frutos. Eanalizamína, emañamína, Mateo, Gálatas 5, 22, 23, jahechamíma maitéapa la ofalta nde. Jyure, ah. Ah, péango ome'ẽta nde, si nikatúingo py la incompleto. Falta, tal vez falta bautizarse en el nombre de Yahshua HaMashiach para experimentar esto. Y, se, y por experiencia se puede controlar, se puede manejar muchas situaciones, sí. Adelante Yahweh ha'e que sí. Algunas veces lo mitã ita nde nde acusáta de todo, epreferi nerasẽ delante de Yahweh que la erreacciona mba'e. Ha mombyry okonvenive upéva. Te'i nderehe la nde cobardeha nde marikaha mba'e, pero nde delante de Yahweh nde esoluciona, eñetranquiliza, ou la bendición upe rire. Ñemo eñembovaleriase o si no eñembovaleriose confronta nde rapichápe ha problema-pe opáta hína upéva. Ikatu ne denuncia, ikatu oĩ mba'e pochy vai, ikatúma ja oĩma mba'éicha tiko ñeko'õi, ojejapíma ojupe palabra de maldición, umíva ja ndaigustovéima oĩgui. Ojeguapýta ojováre oiméva entre pareja ni ka'aýma ndahevéita. Ñaaguanta. Pero upearã ome'ẽ nde la upearã jaikotevẽ la dones del espíritu. Sí, ya che aikuaa. Hay cosas que sí, hasta, obviamente, nde, ndaha'éingo porque nde eĩ en la fe heja ohuguapaite ndehe lo mitã, pa otra cosa, pa jaaclaráma kuri, ese es otro punto. Estamos hablando de conducta, de, del enojo, ávengo enojo hína, ávengo la pochy vai hína la tema. Pe carácter fuerte, repulsivo, pedante, mave ndovy'ái noĩséi nde ykére pues, jepucha, ani caramelo naha'éi nde jurúpe ja jahéleteíma oĩ. Antes oĩ la lo mitã ohechárõ eju hína odiparapase ndéma oĩ. Y después te pregunta mba'épe la ndikatúi ni ronda de tereré lo mitã ndiakomparti. Ndaha'éi pa la COVID mba'e la odiparapa hína lo mitã. Jahéleterei, o sea, legalmente. No, ha ne pochy vai, ha ne sobrador, ekopajói. Si es que si no te querés sentir solo en la vida, hay que empezar a trabajar por ti mismo, por tu conducta, tu carácter, Samuel. Ejebautiza de nombre de Yahshua HaMashiach, eh, ha oraka de jehe descende la Ruach HaKodesh, el Espíritu Santo y los dones. Esa da la diferencia. Nueva criatura oñeñemongeta kuri kokuépe. 27 va. 27. No, Paula ya comenta. De Efesios. Efesios 4:27. Y si no deis lugar al diablo. Claro, si te, si te, mba'éicha la don del espíritu ereko la diablo oĩta upépe. Ñatumo'ãingo convivido ndeikuaakamo'ãingo ha'e novy'amo'ãingo nde la espíritu la mba'éicha tio la mba'éicha tio espíritu demoníaco mba'e nde hína la ereko la don del espíritu. Econtrarrestapaite chupe hína no no péango ohóta oheka otro idebilvéva avei. Claro. La eme'ẽteĩrõ lugar gui epillamo. Si, si es que vos da lugar quiere decir que oĩ upépe gui, porque oreko lugar. Ha nde ecalculáma arã mba'éicha nde ejapo mba'e nde la nde pochy vaieteĩrõ hína mba'e la mba'e mo mba'e la eréa, mba'e la ejapóva. Eh. Oĩ pio hína lugar nambi kapacho'ikuéra oĩ hag̃ua upépe ha káusa upéva imiserable ndehegui la nde rogapy, la nde rekove, la nde qué sé yo, la nde amistadkuéra, nde lo que sea. Eh, oiméne oĩ lugar nde hína la ojeipe'a chuguikuéra. Eh, ja orave, ñañentrega Yahweh-pe, ñaarrepenti, ja estudia la escritura, ja cumpli la mandamiento-kuéra, jebautiza en el nombre de Yahshua, Hechos 2:38-pe he'i ñande upépe errecibi pajéta perdón a los dones del Espíritu. Falta dones, falta dones y falta fruto del Espíritu. Si no hay dones, no hay fruto. Si no hay Espíritu Santo, no hay, no hay nada. Así es que jejapóva upéva mandamiento. Bautizarse en el nombre de Yahshua HaMashiach. Elemental, weá. Eso sí es elemental. Varios la pregunta, al fin y al cabo, todo, la mayoría de los versículos tiene enlace con la Torah. Tiene enlace con la Torah. Sí, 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 y razón ahí, pea. No, pa, ñande ya, ya topárõ parte de la Torah, mba'ére, por ejemplo, pea mba'e versículo re ome'ẽ ñande hína. Por ejemplo, he'i 28, 4:28, enlace con la Torah. Enlace con la Torah, 4:28, el que hurtaba. Oĩ porã. No hurte más, hurtar, robar. Ahecha apóstol Pablo mba'éicha, ahecha lo oĩta mba'éichapa la jarekove la mentalidad hebrea jajapilláma la Torá ha'e la léi ha umíva oipurupaite ha upépe el apóstol Pablo. Che gusta'íva ko respuesta hína oúva ñande. Sí, opáy lo mitãgui. Sí, hurtar, robar. Péa oreko que ver octavo mandamiento péa. Éxodo 20, 15 pe jatopa, sí. Maimía ya el apóstol Pablo ha upéva oiko che siempre ha'e peẽme, siempre ja ja ja'éta ha jasegíta ja'e oĩ siempre. Upéva oiko ko kueheve ja'éina kuri pe ha'e ojedeleita en su interior en la ley de Elohim, en la ley de Dios he'i Reina Valera, Romanos 7, 22, penemandu'áva. Ha pe Romanos 7, 12 pe he'i que la, la ley es santa, justa y buena. O sea que ha, ha noñe'ẽmo'ãi oĩnte sin la Torah, sin los mandamientos de Yahweh. Ha'égui mave oĩngo noanulái upéva, lo mitãntema oimo'ã oñeanulapa oñemalinterpreta. Sí, el que robaba he'i, ya no robe he'i. Mba'ére upéva? Upéva violación de la ley, violación de la Torah, violación de los mandamientos. Octavo mandamiento he'i ahí. Jeheja la ñemondágui he'i. Patĩ 28 viogua, 28. 28. El que hurtaba he'i, no hurte más, sino trabaje, haciendo con su mano lo que es bueno, para que tenga que compartir con el que padece necesidad. He'i. Excelente será. A ver, cambio de actitud. Cambio de actitud será. De, obviamente, la ojedicado oñemondáve epavaíta. Violar la mandamiento oĩ en pecado y bajo maldición. El que transgrede la ley está bajo maldición. No el que cumple. Algunos he'i nde cumplieron la ley nde bajo, bajo maldición. No, moõiko he'i upéva. ¿Dónde dice que si vos cumplís los mandamientos de la ley de Yahweh que están vigentes para nosotros vas a estar maldecido? Pa pe versículo aipotaite peruka che. He'ihápe hína la nde ecumplírõ la mandamiento de la ley, nde reĩha bajo maldición. Mandamiento de la ley de Moisés hína. Pemboumi che upéva pe versículo. Porque che ndatopái. Al contrario, nde ecumplírõ sí. Mba'ére? Porque pecado he'ise violación de la ley. Primera de Juan 3:4. Y robar es violar la ley. Violar los mandamientos, está bajo maldición. ¿Cuál sería el mandamiento más pesado entre, entre robar y mentir? Mentir. Mandamiento más pesado entre robar y mentir. Bueno, en cuanto a consecuencias, robar hendyve nendie. Pero delante de Yahweh los dos son, los dos son pecados. O sea, nde japu epeka, eviola la ley. Oreko la consecuencia de eĩ, mba'éicha digo, eĩ en condenación. Ha emondárõ upéicha ndéi. Solamente que la la consecuencia ko yvy ape ári sí, porque la nde ndejapúrõ, nde ndejapúrõ nde japeligraína, odepende ahí mba'eichagua japúpa eipuru. Pero un ladrón, por ejemplo, entra en una casa ajena, ikatu oisu'u chupe jagua, ikatu okorre ese electricidad, ikatu lo mitã ombohu'u ese juruhũ, hupy ichúmbove. No, ha pe oho preso jey. Sí, esa ko, le, che gusta ko pregunta porque la consecuencia de transgresión de la ley ko yvy ape ári jepengo oreko la i, o sea, la transgresión de la ley humana tiene su consecuencia. Ko yvy ape ári jepe nde violado la ley mba'éichapa oreko la iconsecuencia. Claro. E'a nde japúrõ oreko nde ahí, pero menove la nde ndaha'emo'ãiko la péa ko mondáko ipeligrosoitei porque ha'e la mondaha ikatu ojuka ahí, oguerúma hapykuerigua yvygua. Sí, no, ese, ahí ya doble crimen. Pero en cuanto a robar nomás, o sea, alguien se robó un... Ah, se robó un dinero y el otro mintió, mba'e. Peteĩ japu ha peteĩ alguien omondákuri. Mala, oye, el día del juicio, mala ipohyivéava. La los dos pecados. Che amigo, nde katu mo'ãigua nde, bueno, allá porque eso sería una idea muy paganizada ha'érõ nde, bueno, ohóta ág̃a la infierno-pe, Héẽ, ha la infierno-pe oĩta la pe oporojuka akue, ha upe omonda akue, ha upe ijapu akue tres lugares distintos. Pe ijapu akue ni igustovéta. Upe omonda akue ndi ipohyivemie ha kuvemiéta la tata, ha la oporojuka akue ndi atu okaipaitevéta. Opa ndoexistíri la escritura, ni atumo'ãi ha'énte upéva. Mba'ére? Porque cuando una vez que es condenado a ir al fuego eterno, según Mateo 10, 28, Taha'e ha'éva la pecado noñearrepentíri va'ekue, ndaiporimo'ãi nivel upépe de sufrimiento. Upéva la ha'éta nde. Más que, mba'e he'i Mateo 10, 28, serán destruidos. Eh, tataindy de céraicha, kapi'i pirukuéicha ne rendýta upe. Ndaha'emo'ãi hína la ehóta peteĩ lugar-pe eĩna de acuerdo la nivel de pecado, dejate de joder. No, ndaipóriva. Pehechaka che moõ oĩ la Biblia-gua la nivel de, de sufrimiento oĩ gua'u la tata rendýpe ha la de acuerdo la nde pecado emano rie ohotaha upéicha. Eh, eh, en el, en el infierno, en la, en el lago de fuego y azufre. Eh, si hay niveles, no existe. Eso es una creencia, esa es falsa doctrina, por la Biblia ndaipóriva. Ni una parte ndaipóriva. Así es que pecado es pecado, transgresión de la ley es transgresión de la ley y punto. No te arrepentís, ne ñemoĩ porãi jave ndi ha esegi eviola la ley. Nde ryku tataindy de cera amoite, chau. Ndaipóri ne ñearrepentírõ. Nda'éi pio ápe la ñambo, ñambo, jahekáta ñambolái eteíta gua'u jahekáta chupe lado hína mápa ovy'avéta mápa menove ovy'áta la aipo infierno. Dejate joder. El que se va y se enciende y okái ojedestrui hyku, mba'éiko oipota ha'e nde. Eh, Lavín usa luego crematorio, sí. Lavín usa luego crematorio. 1028, eh. Así es que la crematorio eh, pillamos hína. Nda'emo'ãina en partecita y ehóta mba'éicha niko nde jope imi michĩmi tata hína. Más que nde rykúpe. Mba'e oipota nde, ndaipóri niveles. Eh, así es. O sea, ko'ã 428, 29, por ejemplo, eh, 428, 29 de, en toda la Biblia estoy mirando acá, no hay diferencia y el mensaje es lo mismo. Eh, ani nde juru kuágui osẽti juru tie'ỹ juru vai, eh, eh, palabra fea, vulgares, palabra de maldición, eh, palabra deshonesta, mentira. Aníke mba'eve osẽ nde jurúgui he'ive. Umi echaguáti he'i. Sí, porque umi oru consecuencia he'i. Ha'éma nde la palabra trae consecuencia. Eh, eipurukuaa ne ñe'ẽ la ome arandu. Mm. Eva, néipe onehendúi la alguno ipochýma oñondive oñoamenazáma hína. Eh, eñatendéke la eréva ndeipotãiva volea nde eí la nde juru nde atukupe otoheimo'ãi chupe. A la pinta che mba'éiko lo tranquilito. Eh. Omboje'éta chupe ijuru ikupe otojy. Eh. Añatendéke la eréva rehe. Ya, bueno, upéva ñande ñañatendéva la ja'éva opa oreko consecuencia. Sí, hay que cuidar nuestras palabras, hay que usar palabras, palabras que tengan edificación. No, no, el chiste es otra cosa, pero hay que atender también el chiste. Mba'eichagua chiste la eréa. No, yo puedo bromear, claro que sí. O sea, cuando yo estoy bromeando, o sea, Yahweh entiende que estoy haciendo una broma, pero no tengo que hacer broma que está contra, contra la Torah. Ndaikatúi che aipuru chiste, maicha che pe aexplicáma voi ra'e. Che ndaikatúi amombe'u chiste ha de, de pornografía, de, de chiste de tie'ỹguigua, de... No. Aofende hag̃ua che rapichápe, no, no, no. Se puede hacer broma, claro que sí. Ha'énte ko ndekuéra, mícha, no, umíva soy. Porque una cosa pues el que osẽ pende jurúgui con maldad oĩ. Eh, con maldad, con, con deseo de dañar, umíva sí. Ha pende juru tie'ỹ umíva. Ndo'aieteíma nderehe la estudia Torá ha nde eipurúiti la umi eh, palabra vulgar he'íva umi eh, pagano oipurúva. Eh. Sí, ni nda'eséi che, ndaigustieteí umi la ja'e en el programa mba'e. Pero ivaígui, ndopytaporãigui la eh, cada rato opronuncia la eh, miembro de, del hombre en su boca hína. Eh, mba'épi umía. Mba'e, mba'éiko, eh. Qué barocha. No, eh, analiza bien, po. ¿Por dónde sale el, el, el eh, por dónde sale el desecho humano ha loita cada rato upéva la ijurúpe. Eh. Cada rato he'i upéva. Por dónde se orina? Cada rato lo mitã ijurúpe upéva. Eso pio está bien. Emína che calculamína. ¿Mm? Mba'éta la nde diligencia. Esa la nde apytu'ũva, esa ya ikeresapaite voi, porque por lo menos umía memete oipy la nde chisme oĩ. Y por eso estamos hablando de la transformación, renovación. Mamína apóstol Pablo mba'épa he'i, aníke pende jurúgui osẽ ko'ã porquería. Peichaite nde peẽme. Entonces, eñatendérõ 4 o 28, 29. Avei ñande exhorta el apóstol Pablo oĩ hag̃ua ti cambio de actitud, cambio de actitud. Ya sea en tu conducta, no nemonda ejeheha che amigo emba'apo, nde eprovechovéta hetápe que la eporomondávo, ejapeligravéina hendýta nendie. Nde juru ky'aiteĩ, nde juru desastre, bueno, eñetranquiliza, esantifica la nde juru. Eevita upéva, ejapo la limpieza de conciencia y de labio. Delante de Yahweh eñearrepenti ha eñepyrũ epractica palabra sana. Ikatu ñañe'ẽ, todo el día ikatu eñe'ẽ ha nde remo'ãi la epracticáramo. Ani edenigra la nde jurúpe, ani epotrata'i, ani etrata'i nde rapichápe, upéva eipuru vai la nde jurúpe, upéva ojevoleáta nderehe hína. La, lo que uno siembra, eso cosecha. Sobradoretei eapabulla nde rapichápe, edenigra, eapo'i, emaltrata. Umíva ndejapói. Pa nde, porque upe nde ecausa herida ne, nde jurúpe ha ne, ne rembe ha ne kũme nde rapichápe, ha ne ñe'ẽpe. Ha upéva delante de Yahweh pecado vai. A lo mejor ndepokói hese pero ere vaieteígui la cosa. Ese duele más que ndéko lo oĩta oiperẽi onde itukumbo ág̃aite ipichipichy ko'ẽrõ ipi opa jeýma pero la palabra poi ande lo oĩta pyta nde año jerére ne apytu'ũkuápe che. Ha pe mbokaja ratĩ opẽ hague nde talonkuápe heka nde topa joi okorre che. Entonces no hay que nosotros no podemos hacer esas cosas. Y sí, podemos superar, se puede superar, ikatu ya cambia. Santiago 3, 10, 12, por ejemplo, ikatu ya lee ahí. Santiago 3, 10, 12. Claro que sí, ikatu ya cambia ñande lenguaje mía. Se puede, todo, se, por eso tú está acá eso. Y estos son enseñanzas útiles será. Algo ne va a en práctica jaiko porãiteíta. Tuichaiteíta la cambio. Bueno. Japytána upéicha upépe. Efesios capítulo 4 a la pina, desde el 27 jaha chupe 29. Hemby ñande tres versículos hemby ñande ñemongeta hag̃ua. Oĩ tema. Jahávo upéicha, oĩetéma aníkena pende pochy lo mitã, pe penemandu'ákena, perekórõ autocontrol, dominio, peñatende pende jurúre, ani pende pochy vaietei, peñarrepenti, pepractica este palabra porã, porque opa oĩ nde consecuencia, avei mba'e otro ja'e ra'e, bautismo en el nombre de Yahshua HaMashiach para recibir los dones, para recibir el Espíritu, los frutos, ah, bárbaro. Jarahákena en cuenta ko'ã mba'e. Oĩetéma. Jajotopáta entonces hasta el lunes, niños y maestra. Shalom. Péva ko pende programa héra Ka'ay ha Torã.